Күңгі кей күлбітінен, күңгі кей қастамытынан, айылғаттан кәлләр, саха ағын, еңемдетін туынан беге бері бітігер анан әйеқа сәргей бет, онына кәпсей бет. Онтон, жақызғай қоракқа балаған айым бүтігер болан ас, пыт жарбанкаға, саха сирен сүз сөтті онша қаға істуата, түз сүзден таққа туынна ағы өлі тағардылар. Үліхет тұру жаны күтті сәргей бетін бүгін әйге болғым тауытылар тағары бұд. Күнделе береге, күнді көрәтчім, сұргу дүгі болықтын. Сылғы бірді болар тәрәйінге кәлбіт үлі жұның сұрды патақпытына табылыбат құрдық. Беребіт бұды артығар, балық, үрін ас, әт, оғыр отағын үнерәтшерін күтті болуға. Бастығы сәрге әтшіпет, ұрақ анабырлығыттан балығы әте астыр тәрілді халай әтшіта Валентина Андросова болла. Анабырдарға жарбанкаға боларын құрдық, атлыға әтшілара үрі балар. Бейтәрілді бет 12 ғылтан ләлер переработканнан. Он на би блин данное время от тан такса вид продукции номеров. Каны балыктар баллары эге кайстуатыгар, каны балыктар тан асоңрон тарат. Омуль, чир, муксун, галец, нельма болар то. Он ряпушка. Вместе тигер он на балыктыг. Би болла на балык бутын тох население тан тута вот. Олохтар жан норбутуттан. Он на ол переработка айта вот. Бір күнге, например, 300 әт переработкалық, килограмм переработкалық бұттап, оның және балық переработкалық бұттап. Мәнжені көрімді, 10 сылы әтігіт, тоқ түміктер балары, бәғат сылғын ұрып бұтын әтесті бітті әнігіт тұу? Ата, күралан бара неге біт, барыда үші болан әр, бейі онына хасқылаққа бәбіт мағын нақ бұт. Онна тылы бит, онна бұл манна қорыққа мия малый базарға бейін местелі ақ бит, онна мия товар бұтын ұйта тұрап барды. Онна күхін бремедегер зимнігінан атын районлары керейен бит атылы бит. Например, өлән, мейбіне, дебіт бұрттықтарға онна мия товар бұтын ұйта чөдік барар. Күрутын әлбақ кейлі ақ болатшы. Тоғы болуй? Ата товар бұт бігені барыта качественный, барыта экологически чистый, онна ғаната мия ұдамыр ұғыз, олеген яха келелле. Сәре көддерде тоғалық тақыны тоқ саны тәрдігі ди. Например, бу быылғаттан беге маннык пресерва дегенің орыр болды бут. Тоқ тустақ балықтан, онда капчоны балықтан. Онда бу маннык беге хама атыр бут тоқ бут продукция бут батур ген деликатес таба етіктен капчоны таба еті. Онда бу хаңа тахары бутен бу грудинканы каптигенар болды бут. Ребролардың каптигінар болды, бұдан әвәліне әтің ұрып болды. Бұл маңды қоңырдық құтыны кені болжығы ұғырды? Аха, бұл срок годности ұғын болар, оны транспортировкада жөй болар. Олейін, бияға ғамы ғамы тоқ бұл ғарахан көсір транспорт, аха, қығалға бұл барда транспорт бұл олейін, рақ бағайғадар болам бұл, олейін оны қоңырдық Ата онук тухана хатыы бут, бу, например, вяленый эт урупкаттан бухан оғылар боди, бе бу хранение тенген шуи болан ден, урут холодильниктар ем хуақ боландар, онук оңарар болақтыра дейді. Она юкалай мия оңара бут, онук же урупку барта традициянан, бартын тутуа хатыы бут, ота онук кыларынан. Бені барта ручной уля, онна барта, бу манды тохтағана оборудование енден хуақ, барта ручной уля, барта тохтағана. Из сюрахты нөңі ғылдар барда рас деп көрдің. Еме айылғаттан тұтылықта ғал үләғі жамбыла қатты. Бұйылғы жылға тұқыт үләғат қайдағай? Бұйылғы ғылға үші дік барани әбіт, сұры елбітті бар болла барда әтенгет тұм білейін пака үші әбіт. Бұйыл қандық балық әлбағай? Ой, балық барда бар. Бұйыл бар, олық қағандағаны көрбөдің арағыны балықтар бұдың барды нұңғыр ғата аты бұд. Омүл ден ол тоқ. Галец бар болла, нәлматты нұңғыр бұд. Өсі бұл тоқ тен, к сожалению, білі тоңғыр тоқтар кәлбәтілер бұл. Барда тоңғы транспорт ден.
Валентина Егоровна, Антон, бұл қопчуыны халығы күсін ұлыған жан ағылар дей, Антон, оғылар ағыларғар, оғыл хиық, хиын сөпті ағылығар хиыға тұқ бар? Бейім анық тұқтырың ұрау тонна палу фабрикаттары. Бұл, например, пельмени, манты, ғоқ, әт, оленина. Табат еттен барды, барды. Ага, барда барар. Позы, хинкали, полуфабрикатор. Котлеты работают. Коту Сирджана Маннык Жарбанкага ана менен белемнен келелер. Сол и сырага улус кин кураттен тейтчите аты өстө кеңник барын мейдер боллага. Таба эти холобура андыйдуга аяхырге бар болла ди. Эхне атын регионар ен түхен тирехиргилери. Асигнатлы халлар да хиттен. Атын регионар биге Анал дилер жүндерлерінен аңарда сүйттен сүйінен мүлдені білемін еққасып, ғорнайдар манна саңат ақсыбыт, соның астарын білейіндер дилер. Бұл рингаттан амтан ағырылары оңырға жабыт, оқылы ұр, чесной-шной, онына таматын ағырылар бағалар. Олар бұл аны жокускай қорадмағын аттан бұл оқытын хөп. Оның тағынан бұл рин, ол сәргәқтен кислымолышына продукция оңыр бұппуд, бифлайт оңыр бұппуд, оның үйт продукция арағы барда бар бейеқа. Неге үйкөйден асқытын қантан ұлағаты бәғат, неген яғаттан қому яғатту, қайдақту? Неге ол ана ғорны ұлыс едіне зағады бетілі болауыд, онына ұлыс үйден барынды дұдауыд. Неге сөйі қайдаға әлбірді, ғайырды? Бейеқа тұн қаралан әлбір деқа. Бағар хей интерехиме өскетергіп болуды, қолыра тәжіні мен қатшыланар болықтыр деге қатыптарында? Дәте, мен сірқос үйт субсидиядың ұланынар бұда. Оның мен үйт өлбір жағыны жонтан тұлдарға төбіға қатшы көрін, онына өсі оқықовай субсидия көрін қолығыр, мен жағыны жондар мен үйт тұттар ғажалар. Николай Антон, әй көрдік құтында мағығыңға түхі үтчет жон хайжалары, үтчет жон үрін асқа сығанлар қайдай? Жон натуральный продукцияға жой өрінен әрір, қолығыр үш өйдігіл алылар дей қайып. Бұйылғы бұйылғы бұтыр бұланы қолығыр тұқ ұғын сұроқтақ, үйтің ұроқтақ бұд, тұқ автоклавтен оборудонел бұд, тұқ Ұғын сұрокқа кене түгі састаба кейдіробетер жайыты олар ебатты? Оқ, беге қылы бір үс үйттен алтай ғылы ұғын сұроқтақ, продукцияң ұрақтақ бұд, үйт, олы қандық олар ебатты. Қас ұлығы өпсайынан қатшы ағады? Беге бәйбет ұлыс бұды, орнай, онына тоқыла. Осының ұйырынақ бұд жокүскай көріп. Сол бұтшығас болан, аға. Сақаннаған бордуксията Жарбанкаға үгес бұғытынан бір сүрін местенелар. Технолог Александра Жаркова тәрілті өлетін маңық сырдатта. Бүгі сылғы берді мәні атыға әтті харабыд. Оны Сақаннағыттан арғын оран тахаран тұрауыд білген. Жан түхі аллары, түхі өйдір болбыттыры бұл қолыбыра түріт ас тұхалағын, түріт ас амтаннағын. Білген жан үрдіған өйдір болбыт, түріт ас бейхаға үңемтелақ, бейхаға бұдан сақа жануғар, сақа сөйхөйтін продукцията бұдан үңемтелақ боларын бүгергетенді үрдіған бейгі продукция бұд сылын ай қамағатыға тыға барар. Өте бейхе ары бұд бейті Якутский национальный продуктен ары ден болар, өте специальны бейхе бейбіт сақ бұлыргылы бейбіт технология бұдан оғыры бұд, олеген өте тоқты білінгі тоғы әбілгі хоқ. Натуральный продукт болар. Оны бігі сақапытынаған үйті олық қырақы, олығын бігі арыбыт олық ағаяқ. Олығын бігі үші бағайтық дизайн намыт қырақы, әбі арыты демет дизайн намыт үші бағай қырақы поковқалақ оңырын атығы тахарын тұрабыт. Әбі арыты жа амтаннақ болуды, бұйыл обиомғын түхіл бәтті кеті? Бұйыл обиомғын бігі ағыз филиаллақ бұд республикаға. Бүйт бұланы өпсайы бігін тонының толырын олыр бұд. Тұқ сыл сұрық бәрі тұқ бұланыр бағын бірі? Оты бігі сақабытын ағын ұттан тәнеті, әлбәті. Әлбәді ұды бұйыл? Әлбән бұллаға әді. Әлбә ғанақ түрі әді? Әлбәх. Оның білдерін күрдік сақан аға саамай тәне бет сәрі әбен бұтантайға, Құстырға, Сақырырға кіфілі аллақ бұд, Сүлжікәрге, Нүрбаға, Үйхә білігі аңқойға, Намға тастаққа,
горная магараска бар, он на мехаласка сымака, он на самый чужой филиал будет, оттан аммага балгорга куст киллеги филиала болар. Бу эт миня вассарду тухка вассары тухка тун ордуглан жан мина асалон сталлары. Антон болорун курдук беги саха жана, хамин себилюрас бут мин. О курдук беги саха бут наган эте вобсенан ордук миня вассар. Хоргуннах миннигес хака гигдер эментелях мин болор. Бу юлги ярмарка хирдях камагатык баранерар аты бут туту бут камагатык барда. Анан эки күнүн турок болбоп бут тагара бүгүнүнөн бетиок курдук бут болор. А под баранера. Мантан кюн еще Москва и некий барага. Мантан кюн батан из агасчиларга Москва агас золотая осень барага белен не солджабат. Анрай деки хурдаган жандар билигин капрадук индиан хурдаган интерехергиллер. Он на биги тохта да бафка та хох тох тох хурдаган алу индиан жандар интерехерган камагаты катыга барар. Ну юриндем барабала. Анук буллагаде. У нас очень богатая кухня, и вот лето уже прошло, ну а летом, когда бывает очень много мяса, бывает жарко, и оленеводы, думаете, просто так выкидывают протухшее мясо. Нет, они, у них ни один кусок мяса просто так даже не портится. Если хозяйственный человек, хозяйственная женщина, они берут и оленину, значит, вялят. Вялят. Очень просто. Берут и тонким слоем нарезают и развешивают. Вообще из оленины сколько блюд можно приготовить? Так, как я знаю, ну, около 30 блюд можно приготовить. Что там входит? Так. Давайте вяленая оленина, потом потроха. Суп из потрохов, потроха так едят, олени, печень, олени язык. Из печени только несколько блюд делается. Это, И, кстати, печень это очень, как бы, вы сами знаете, да, что она очень полезная, повышает гемоглобин в крови. И печень едят в сыром виде, даже когда вот только забили оленя прямо в горячем виде едят, едят также в холодном виде, вот как строганину, да. Потом жарят ее, несколько видов есть, как поджарить. Есть, хотите вы без холестерина поджарить, значит, берете печень, вот так нарезайте тонкими ломтиками и прямо на печи или на костре вот так раз-раз-раз немного поджарили. И печень, она должна не прямо круто сваренная, а как немного все равно должна она как с кровинкой, как стейк, можно сказать. Попробуйте национальные вот лепешки, которые готовятся без дрожжей и без соды. Давайте. Так, там потом что, мука и? Мука, ну и это секретный. Не Нет, не раскрываем. И давайте вот, наверное, с вяленой олениной. Вот вам и эвенский национальный бутерброд. Необычный вкус. Спасибо, приятного аппетита. Спасибо. Приезжайте к нам на север, у нас очень много блюд интересных и очень вкусных. Да, к тому еще и полезных. Обязательно приедем. Спасибо. Добро пожаловать. Салгы тирэхэн устан қааман ехэн аяннет дугуйдан вина курав терапевттерін көрсетісті бүйт. Кеннері бігігі уолара кыйла қотула қайынан ехіне ғадылайты бүйт. Уджуар салгығы джекерген түрі таска сығынларын оғы барытынен жылурдағы боларгар ететін туғынан тарияме кепсетен ұлды бүйт. Уолгут ситихиляхтыг айнан габинуэн агадырлий бит, бибири адаттан, онаттан кини кирджик айлға оғото болан бурдук. Учой бати аянгы турунан сахатын арсарга атыртта. Онна амбастыгнан арахата кини үчүгендік сахалы ханан ахавута, төрүт ахынан ахавута, оролу аняавута болу дейханы бит. Аннуга қолубыр бихиги джекерген нар этинан алыра бит. Лобота байта, чубук байта, ынақ айта.
Оли наголор бы бегите, а на ролор бы пут. Сылгете. Он на ты голор он беги, манник минниге састры улаканник атлас пополах пече голоборди. Оли на этинен алыктан. Балык. Он на он себе халгынче. Тут другой дан самый хабилер хатугой. Убахате, он на улакан гете. Канин один. Улакан гете, ага. Улакан гете. Улакан гете, мине дешуй, это дешуй. Он убахате на тонну канид. Вот на улакан гете миннан ехе. Михахам има на улакан гете. Мин юре мине астырбын хабилюбин. Он на саламат. Оғларым он хабилюлер. Юре мине боланы бихена кайдак бихи бухарабуты. Инағыхе. Он на ихин бухарамаран ол үйдігер юрені кутабуд. Юре, он кебіз юре мен истақ, оттақ, юре оттақ мен. Он наға мен негес. Хәлі дебіт, хәлі дебудан атады дебіт. Он нақ кейіне, табақ кейіне, таяқ кейіне, еші істейіне мартын юре ғарым. Күз бұтболлағана даже ұбаға ихинан юре мені бухарар. Аха. Антон, сүйі әте аға тұлығар дейі күрдік сылғымы үшігі ғалыға ғықтақ болады. Бұйылғы жылғы қолауыра әге оқыт маскыт қайдағы әймегендегі қайдақ қысты көбірінен неге? Бұйыл от үйінітен оқшы. От үйінітен. Оғынаман жылы әрейді татық тұйырытта оққы. Оғынаман әйім бір қылта қарапыталды. Эй, бәрәт, бу огыны итиге сахаҗаны гөр тугу сибелие тигити. Огыны кытта алтыгы. Бу огыны кытта кепсети. Отчогына огыны кытта кепсетен огы өйдөр, отчогына огы тугун туругун иш туругун 90 лагын барды биле канат. Теге жаҗа пасан. Интернет агы телефон огы гаҗалды. Мехи кандан интернет телефон агы ген интернет забасыр уркап тете. Қасастыртын әккелерді оғады? Қасастыртын да. Қатақтар еші тұдылады олылыр болса. Қаған бағыр. Сөп көсәңгене мақында бұл, әсет өгілі әйтін сілігінен әрдәл ебін бағы ба. Хейқа мақтап. Құртуыпы кейі мақа үккес кілеппет бол арас. Бұйын айы сорда қара бағам. Фермер Розалия Петрова құртуыпы ерахым білігінлерді. Аттан бұйыл үйіні үшігей денінен сыналыбын. Үксін кінттан мені арызары сорт. Бұйыл бұл аны хас әлітті сорт, Red Scarlet сорт дұл бұтым. Он тұқы мемей үші бәті күйінне. Бүйін қақырас бұй экспонат бұйтынан бұй армарқаға үші бәті қағалан кендері сихилі кәпсен тұра бұн. Оны бұл ағана ханға тұлғынскай ранет дақ бұн. Етіне етіні абғыс бастықы чығылтыттан специальный атылатчы бұн, молодая картошка дейін методиканнан. А так бұл ағана бүгін бұл ағана фиолетовый ден сорт бар. Бұл ағана Туспа кенеке бремяға хайданерер сорты, потому что кене бұл ағана жәрейін давленелары үддіген нұрген ға шөйдік бастарден рекламалылдар, ғанра хоғыру декке. Оны бұл адыретті де, әп сахақай сортақ бұл ағыл адыретті бұл ағана амтанан шөй байты. Ха, әйе сахақайдың инетігер, кене бұл ағана бұлыр-бұлыр ғатын өчіл болы, әп кене бұл ағана туық. Бәйтін амтанның қаханды өтер, бәд хақа херін ұсылу бетігерін ға үшөйдік амтан нақтық тақсыр. Өлігін оны хөбіләмін етекке сұрды, тәнітем демін оны өлілі хәйтжебін. Тұғы ұратылақтыр бәлін үкірділерге? Құртопы, олық ұратыда тұс-тұс болар. Қолы бұрында премьер бұ арызары бұд барды. Арызары бұлланы кене фриға, саладынайға, қытаны қоғы сұрса, бұхары арый өр болар. Нұстыққы кене амтанеме олық тұспа, оны кене пүліға ден қарайын еті шүй. Онтан бұл Red Scarlet бұлланы мінзе бішайдан көрдіқтіңі қарқымалы әлбәқ. Етер ұзары бұл білуға әлбәқ. Онтан бұл тұлғынскер айны бұланы, кені бұланы просто түрден бес қолынан хетер. Өлігін бұл кені әрді абғыз саңатығар қолы бұл кені бие сиық бүтін сөптейіп құрдық. Тақын кеніне мәт преимушес, именно он тұқытына преимушес бұл әрді сетерінен. Онтан бұл фиолетті байдары бұл барын қыртығеттен ағырдымда, бұл именно кәндеке біремеға жақай хайдан әріп, оны реткей сорт, кенде көріңген аға, иәді таға да фиолетті бай, оны бұлына антан циан ден тұқтақ, іспісәріне мінік тұқтақ, өлігін кенде фиолетті байың мәқіп, өлігін бұлына
кенники таптан үннерене бит эреллер оны жоннор таган мен бем даган интерхергемин үннеремин как картовли вот тех када он там была бу была адреттлах бунын ол сорт эме туспа эме үшөй кекке вкусовой качестволах куртупуй кадара чеки куртака гархан инде бу курдук ас курдук билерти бичи он то вот куртупуй битортон хам элбек аскорбиновая кислота ве бары билере бичен тухатын эсе тохокараон О, кортоска тухата ден кинне боллаганы хөбүн көрөн каз бирди ки хөбүн көрөн ахтак була дипта хөбүн көрөн күннәге дозатын кодобур ахтак обязательно да онук сетана кодобур кинне тух тебире да габбат кинне кодору буята ишу ере була биле эм боллаганы ахара элбек боллаганы кухаган ахара кара болла кухаган же должно быть оптимальный ден законна земледелияга должно все должно быть оптимально не минимально а максимально но оптимально Көнгемге куртупуй каханы туунан фермер сүбетин ийтти бит. Караңга хирге караңга кына канады һәп оны вентилируемәй, халгына хирге, оны боллагана һөрүн хирге, плюс 5, плюс 6 хотя бы. Һәп онда ки домашних условиях, да, а так в идеале боллана да плюс 3 обязательно. Куртуска, куртуска тиреваны, да, конечно, кепсен бар да кәлбәк, сорт-сорт. Хорога буланы плюс бехе хөбүлүр, сорога плюс үһөбүлүр, жанны куртуктар. Иккис клепип болар булла диен, ие боларын бүйтнан оларгыр тук интригене ичи блюделер астыгыны бар, такас блюден астыгыны хартып бүйтті. О, блюдена еще дико музам кидагана араха бартын стыбын. Даже пицца на стыкпын сэп, драйник стыкпын сэп, тёты нек барани хэр. А так в основном была гана тан жаркое. Уба хэптин кэта жаркое на он хэбит. Он той бунан дарагун дейв кутку ба хэптин. Ну, то уго бус пута хама ингем телек. Ага, он кутку кутам били бэбит уба хабит этни жигер же бля кортусканы кутум даан, хакой датам даан, минне бута минне скурдук хана бар. Колобрам аныкча на дэвил барди нарокка кебей хобото чуропчу эте онда өлүхүмө кортопуя жан бар болорджи онтон эн булана каңылыс кортопуя жан атыр экен эн кортопуну ортада тук катар таптан хөбүлен үнөрүн бахала иссирек биттен ха потому что каддар оннук табылынагана бир быйыл крас этергел замечайдан көрөлөр бу быйыл ме кортосканы жандар келендер токту комуя бу комур улхан комурдар болан астылар тон күнгө бийин үтүрдүн ки келена комуяр акула 1100 кула бийден аксиянан ха бу нубулада нар көрөлөр Сүре қойулы қортосқан әл бәбіт бұйы. Оны тәуі кейі барыта бәді бұлдар оны. Бұл қортосқан барыта сүре қойулы, сүре қтер бұйы. Ота бұны таптан үнірі бұт, әбілен үнірі бұт. Тәсірін тұру үліхет жануғар мақтынан тұрын, ұғын күданна қығымытығар астақ өлі қағастақ үптенеғін. Күнделе береге, кәрсек қадері.